Na so kalineng aka, sabap ko mitataralo a neng aka ko pirak ibarat iyan, na da a kasosoat ka. Giya isa pen a morad sii sa giyangkai a ikadowa. Kalineng a igira so taw na tetakna a poso iyan a benar na nababaya iyan ko pirak. Ogaid na aden a kasosoat iyan, satisfaction, so tig iran. A katawan iyan a langon a tamok na poon sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, papasaden o Allah Subhanahu wa Ta'ala so pagper ka, tamok ka, a mabagian ka sii sa giyangkai a doniya. Na ogaid na di niyan di galebeken so manga galebek a kepakay a kakhabaloy niyan a kawasa. Kagiya maniniyat iyan a ombaloy a kawasa, na pagosar niyan so sabaad a tamok iyan sii ko nganin i kasosoat o Allah Subhanahu wa Ta'ala. So manga sabaad a tabiya opama a mala i nenga, na da a kasosoat iyan. Na aya sa pkhasabapan igira a mala, tanto ka mala i nenga, na di pagokitan ka so langon a okit a kapakatamok ka sa apiya haram a galebek. Giyanan i isa a morad tano. Igira a misobra so nenga, kala i nenga na di ka den di nggalebeken. Pengoyagan ka den sa apiya antonaa a kaoyagan, apiya pen a kai haram. Na giya isa a ragaw, tiyoba, a mititiyoba sii sa giyangkai a sabaad a Muslim a sabap ko kala i nenga. Na miyaaloy pen o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pekatalingoma so masa sii ko miyaori a masa a so sabaad a di kaoyagan na di iran den paginengkan, da a lagot iran o anda pepakapoon so tamok iran. Lagid so halal antaa ka haram na sa ra mamis. Apiya riba, apiya antonaa san a kaoyagan a minisapar na sa ra makatamok. Na kedegen iyan odi na pemangped iyan den sii sa giyangkai a manga haram a negosyo, manga haram a haram, manga haram a kaoyagan. Na antonaa i sabapan a tig o manga ulama tano? Sabap ko kala i nenga. Na penanggilaan tano ai. Aya pipikiren tano, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, mana giyangkai a onayan odi na pangoyat a inibegay, inipangtomar tano o Nabi sallallahu alaihi wasallam, antonaa i tig iyan? Iniwahi raken o Allah Subhanahu wa Ta'ala a di den matag matay so oripen taman sa di niyan makowa so bagian iyan sii sa giyangkai a doniya. Samanoto na misosorat den, mapapasad o Allah Subhanahu wa Ta'ala so mambagian ka sii sa giyangkai a doniya. Na tig o Nabi a, "Fattaqullaha wa ajmilu fit talab." Kaleken iyo so Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ngilobaan iyo so manga kaoyagan, manga pagpar o Allah, nggolalan sa halal a okit a inisogo o agama tano a agama Islam.